55.7%, mainly 9,898 votes. Ndipo achiwiri ao Gift Chamaere, DPP, ndi 4,384. Pa number 3, pali Amon Manda, ndi 3,048 votes. Victoria Piri, UDF, 273. Komaliza Kondwani Kapao, UTM, ndi 178 votes. Again, I thought a conversation over this. Yeah. I don't know, what are your first comments over the results ochokera kumkota Dwangwa constituency? Mene apangira ma president pamene pajaji usibe kuti I think yapangabe so even kutsika kufika kwa ma candidate where a candidate wa MCP ali projected kumene koko kuti mina akhoza kuwina zitakhala kuti izizi zimene tapeza ifeozi ndi zimene so alengeza Malawi Electoral Commission kusiyana kwa anthu awiriwa Chamaere ndi Achikonje ndi 5,514 votes, but you can see kuti at the presidential level pamene paja okay, so apa paja tinaona district yonse koma apa mwina quickly presidential yes mutakuona kuti apa pa ma president kudwangwa apita Mutharika ndamene anapeza mavoti ambiri kudwangwa constituency amene apeza 10,118 votes. Chakwera kubwera pa number 2 ndi 6,128. Akusiyana ndi Mutharika pamene papa ndi 3,990 votes. So mu constituency ya Dwangwa Mutharika ndamene apeza mavoti ochuluka pa president, followed by Malawi Congress Party Dr. Chakwera ndi 6,128 votes, imene 34.9. Koma mukuona kuti ikusinthano in terms of my MP. While MP amene ali projected kuti akhoza kuwina metani ndi kuti akhoza kukhala achigonjewa amene akutsatira pamene popo ndi a Chamaerewa amene ndi a DPP. Ndimafuna ndinene kuti apa tikuonanso mzimayi amene ndithu akusogola by what I would call a big margin. Chifali pa 9,000 anzawo alichama 4,000. So highest chances kuti Dorothy Chikonje alowe mu nyumba ya malamulo. Maybe kungowakumbutsa Amalawi kuti parliament imene ili dissolved imene nakhala 2019 mpaka na 2025, the longest serving parliament in a multi-party democracy. Tinali ndi azimai anali ndi percentage ya 22.6%. ndamene anali menemo ndipo pamenepo tinalinso ndi anthu noonanso ngati age was of interest kuti parliament imene yangothesedwayi munali anthu achinyamata age presentation inali 26 40 plus a 40 plus analipo 73.7%. Okay, a 40 plus then 18 to 34 analipo 26%. That's parliament imene yapita. Ndiye ukaona anthu amene anali ndi ma disability. There wasn't none. There wasn't any. Okay. So inali parliament yokuti nkhani ya disability representation sitinachite bwino. Chifa according to my statistics a parliament mnalibe ndithu munthu amene anachita qualify to be described as munthu wa disability. Ndiye tikaonanso ku mwina zipani just very very quickly komanso natero I think pa Egypt I thought it was an interesting one that maybe you could comment on kuti anthu azaka 40 plus anali 73.7%. Magulaife nde kwa mnali support Magulaife wa inu ndine tinali mu gulu la 70%. ya 73.7%. Nde gulu la 18 mpaka na 34 amene onde 26.3. What would you say about that age representation in Malawi parliament imene ili dissolved? Okay, ikuonekabe kuti 40 isachi nyamate wachinyamata mazasinta pena akukira akafike mpana mu 40 years kumana ngati wachinyamata asamafike 40 years. So for the sake of this discussion achinyamata ndawo analipo 24%. Ineyo if you allow me because ine si nyamata panopa ndivomere kuti ndikandala panopa ukafika 40 upita kuko. So it means kuti achinyamatabe I think considering kuti nde population yaikulu
Yes. Ambiri azuonesa chiti even iyi attempt ya chinyamata ambiri amene anapanga panopa amene tikutha kuyankhulana nawo ena kuvomera kuti kukhanga zikoza kwavuta ambiri akudandaula kuti koma resource anativuta resource anativuta so akuoneka kuti midala ya 40 years kupita kuku ndi imene umakhanzi mathumba umaoneka ngati kuti imakhatika inasungira nanga si kupita kufupi ndi pension ndi umatenga I don't know where they're getting the money but at least amakhala ndi resource envelope yabwino yokuti they can because amapanga project I don't know how true this number is but somebody was projecting kuti you need at least 50 million kwacha kuti uthamange kuti ungokhala MP bwana so how many of 18 to 24 or to that age 29 they can have a 50 million kwacha just for them kuti athamange campaign yopanga mindful I'm not saying kuti it's only about money wena uzikhala ndi mfundo zogwirika komano anthu amati akamaliza kumvera fundo zawo zija samapita ayi mapezeka tu amaliza kuyankhula anthu ajangoyima pompacha ndo maza wekha umangoziwa wekha kuti apapa ndizipise ndekha nthumba chifukwa ndayankhula ndauza kuti ationana koma nkhangoyima bepompa so that for me no it's a good explanation kungonjezerapo kunena kuti wina amandiuza kuti age group imeneyi ndi age group imene zimapezeka kuti your spouse chifando kuti ana oti ali ma 27 tingoyerekeza akumuza mkazi wake onena kuti ndokalowa ndale ati iya ine zimenezo ayi because we associate ndale ndi anthu akuluakulu we associate ndale ndi anthu mavuto ndi zina zoterozo in fact anthu ambiri amanena kuti mphunzitse kaya na school mukaphunzitsana school ndiye muzikapanga zimenezo so period imeneyi ndionena kuti even iwowa akupanga so school nawonso so maybe that's the explanation to it but going back to nkhotakota dwangwa uku ndi kunkhotakota ndithu tikuona kuti Malawi Congress Party akusogola Dorothy Chikonje kenaka a gift chamaere now once more mukaona kuma presidential mukupezeka zonena kuti amene akusogola ndi apita Mutharika that is kunkhotakota dwangwa yeah if it comes to my MP then anthu achita prefer a Dorothy Chikonje timafuna neneso kuti area imeneyi ya dwangwa ndi kumene kuli also there's a lot of business going on there's a lot of business going on kuliso anthu ambiriso obwera because of the business ndiye you also have a lot of influence of people from different areas as well any other comments no I think that's it Chakwera mwina tikoza kusuta kwamene chabwino ndekuti kuchoka kudwangwa tione nkhotakota liwaladzi ndekuti maybe kapena tituluke you want us to remain in nkhotakota kapena no timpangire nkhotakota timalize nkhotakota okay so tikalowa liwaladzi ndekuti liwaladziyo tikayamba let's just update that kuti ndekuti liwaladzi sitinatseke okay ndekuti liwaladzi still open okay so liwaladzi pama president out of 16,289 votes Mutharika amenewo atengako 10,689 votes imene ili 65.6% of that number kuzabwera Chakwera with 4,536 votes yomwe ndi 27.8% kenaka Dr. Dalitso Kabambe 543 votes imene ili 3.3% atopere muluzi on number 4 pamene pande kuti kusinthana ano apapa mostly apapa pamakhala Dr. Joyce Banda but kuliwaladzi akuoneka kuti atopere muluzi ndi amene anazasuntha kukhala pa number 4 kumene koko with 162 votes imene ili 1% ya 16,289 tipite ku parliamentary aphungu nthawi ija inakhanga ti kundipasa okay ndiye kuti sidatseketi okay chabwino sinatseke akupereka kuti kunalibe chisankho cha aphungu kudali zovuta zina kumene kwezi okay that's the constituency constituency simunachitike masankho chifukwa chokuti munali ndiye kuti mavuto ena akuti yankhula ma producers I think one of the contestants I think kunali Maliro Ndengati if I'm not mistaken but the sikudachitike masankho chabwino ndiye kuti tipite ku nkhotakota chiya right nkhotakota chiya yes we can go to nkhotakota chiya kwa Jeffrey mwakumbukira awanda amene anachoka ku DPP ndipo ku DPP iko anali secretary general kenaka nkulowa chipani cha MCP ndipo ena mata kumeneko sikuti angawine ayi koma akuonesa kuti akankhatu ndithu amenya 9,171 votes imene 39.3 votes ndipo achiwiri awo Brenax Kaise independent
5,585. Kuzabwera a Wison Botomani, independent tiso, 2,994. A Diston Tom at DPP, 2,179. Kupitiliza, kumeneko ku Nkhotakota Chia, tindia Osman Chunga, independent. Amene, nakamsapota koma. 2,123, independent. Kenaka Akatija, Nazi, independent. 627 votes. Olivia Mchajuliwewe, 377. Komanso Emmanuel Chimwaza, UTM 263. Achimwene wanali mozi ku college. Nali mozi ndicho nkalasi moti ndatu mizira utenga kuti yayi limbani mtima next time. I don't know what would be your comment mukaona makamaka kwa Akupezera Jeffrey amene anachoka ku DPP ndikupita ku MCP koma apita kukatenga CTO. Yeah, I think in the modzi mwa anthu amene anali akuluakulu kuchipani kwa DPP atalowa kuti akupita ku MCP adayankhula anthu zambiri koma anakuonekabe ndithu kuti iyayi kumene kokube ni munthu kuti mwina anthu akunkhotakota Chia amudalira kuti akhoza kutenga ma issues awo kupitisa ku nyumba ya malamulo. So you can see kuti iwo apambana kuwaposa chiwiri awo akaise ndi 3,586 votes kutanthauza kuti yayi ndithu mayi kumeneko anachilimika. So zikuonesa kuti mwina a DPP a Diston Tomowa ayi ndithu abwera pa number 4 amene wawa ndi 2,179 votes yomwe ili pa 9.3%. Ma independent ayi nawonso ndi amene akuoneka kuti anachilimika kwambiri kumeneko ngakhale kuti difference mwina ya apa siya ikulu kwambiri komano is this difference. So ukuku ndimene kwaendera ku Nkhotakota Chia chabwino ndithu tione pa president mwina poti nangofikira ku ma MP. Go ahead. So pa ma president Nkhotakota Chia ndekuti out of 27,662 votes amene anali mu Chia Dr. Lazarus Chakwera MCP apezako 15,663 yomwe ndi 56.6%. Kenaka Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive apezako 8,596 yomwe ndi 31.1%. Kenaka kuzabwera Dr. Joyce Banda amene wawa ndi 1,064 yomwe ili 3.8%. Kenaka kuzabwera Thokozani Manyika Banda 537 yomwe ndi 1.9%. So while here akumathawi zambiri akumapezeka kuti angosinthana ndi anthu awiriwa ukukuso nthawi zambiri kumazakhala UTM PP in most cases. Koma apa tikuona kuti iyayi ndithu PP kumuva displacing UTM pamene papa consistency imene umakhala pamene poposo, and then apa pamene pamapezeka umakhala ma Joyce Banda kuzabwera Thoko Banda ndithu independent amene wa to move to the 4th position. So quite interesting how they shared the votes kuchiyaku in terms of my presidents. I think we can proceed. Tipite ku constituency ina? Yes, tipite ku constituency ina. Chabwino inde kuti tinadumpha titabwera kuchiyaku tidadumpha the 4 votes up for grab. Professor Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive kutenga 13,400 winner unofficially with 49.7%, followed by Dr. Lazarus McCarthy Chakwera Malawi Congress ndi 11,122 votes yomwe ndi 41% of the 27,154 votes. Kenaka kuzabwera Adalitso Kabambe achipani cha UTM with 794 votes yomwe ndi 2.9% of the 27,154, followed by Atupele Muluzi United Democratic Front 527 votes yomwe ndi 1.9% of the total votes. But that's the top 4 yatu yamu Nkhotakota Central. So this is an interesting district, as it was final tally
ya munkhotakota patinanena kale onse ali pa 45%. And zikumachitika zonena kuti mbali constituency imodzi ya nkhotakota akumasogola Mutharika, constituency ina upeza kuti ndi Chakwera amene akusogola. Just pamene titamaliza icha kuchiya amasogola ndi Chakwera, uku akusogola ndi Mutharika. And my differences awo sakumasiyana kwenikweni. That's why mukaonkhesa nkhotakota yonse akumapezeka kuti anthuwo they are almost the same. Chakwera akusogola but slightly onse ali pa 45%. Ndiye I just thought this is an interesting district. Chifuka ndoti pa Central Region ngati pali ma districts amene akuoneka kuti ali ndi potential color swing, swing. Nkhotakota is definitely one of them. Chabwino. Tikachoka kuma presidential bayana tipite kwa aphungu a nyumba ya malamulo kodi achita bwanji pa Nkhotakota Central ndemwina mukoza kuti onesa pa Ayuba. Yes. Sylvester Ayuba James. Ayuba ali pakatipo. I mean oyimangati independent. Now this is very interesting. Chifuka munthu uyu amazichita identifying ngati member wa Malawi Congress Party ndipo samabisai. Zidavuta I think kuma primary 7,076 ndipo wachiwiri ndi amene ali wa Malawi Congress Party wachipani 5,288 ndekuti Sylvester Ayuba James asogola ndi mavoti 1,779 ndipo pachitatu pali Ahmed Msia independent ndi mavoti 3,921. Susan Musa ali pa number 4 ndi mavoti 3,860. Tikachoka pamenepo tikupita kwa James Mongea ndi 1,491. Kenaka Makoswad Jumali independent 699 votes. Ishmael Malidadi UDF 286 votes. Andrew Kaliwa ni mavoti 217 amene wanikhulupira ndomalizira. Mwina ndingo kambapo pang'ono za Sylvester Ayuba James. Sylvester Ayuba James ndi lawyer. Ndipo amene wanaphunzira ku Chancellor College. Munthawi yawo anali president wa ma students pa campus kuchilunga ku Chancellor College. Ndiye inalipo nthawi ina yake imene anatengesana kwambiri ndi boma. Nthawi imene timakamba za nthawi za academic freedom zina zoterozo. Sylvester Ayuba James anali mmodzi amene ndithu anakukana ndi boma. And if I may say kuti at that time ndimakumbukira ndi pamene ndinaziona naye kwamba kumayankhulana, so we come from very far as friends. Koma ndi munthu onena kuti iyeyo kawiri anthu amene mamuchita follow pa ma Facebook pages ngakhale wa MCP akakhala kuti MCP ya plaka chichewa cha masiku ano kuti sinachite bwino ni munthu mmodzi woti amakonza pompo kuti iye sindikugwirizana nanu akaona kuti zili bwino nayenso amayima. So kind of very very pragmatic thinker, Sylvester Ayuba James. Congratulations to him. Yeah, no, Wayana, just to agree with you, kuti I think chimene nthawi zambiri chimativuta ziko muno ndiyo kuti timafuna kuti ife tikakhala tikusatira chinthu. Tizisatira chinthu chimene chijachi even chikulakwa kapena chikupanga tizikhala mbali yake. Ine ndimaona ngati kuti munthu uzitha kukhala womasuka. Kuti pamene sudagwirizane ndi chinthu uzilankhula ndi anthu atisa kuvesesa kuti usagwirizana kusukutanthauza kuti kudana nacho. Koma ndikudzera ku uphungu ngati umene ujawo umene umathandiza anthu kuti akonze zinthu kuti zikomera onse. Ngati mukufuna kuti zinthu zikomera onse ndiye kuti amene akuphinjika azitha kulankhula. Akalankhula muzitha kumva osaona ngati adani. Dziko lathu lino chimene chambiri chimene timavutana Wayana ndikuti ine ndikangotsutsana ndi fundo yanu ndine ndani wanu. Simukuona kuti kodi ndikususana nanu ndi cholinga chani, ndikuyenda ndikonze mbali ina imene mwina inu simukudziwa pothandizirana kuti mukapanga zinthu bwino even ine amene poyamba sidagwizane nanu ndisakugwizana kuti nditakulankhulani munamva. So tinene kuti James ndi munthu wokuti even zolemba zawo takhala tikukhala mu program even yakulinji mamu you can see momwe amafotokozera zinthu mene amaonesesa kuti afotokoze zinthu posafuna kumusangalatsa wina aliyense koma kunena zinthu mene zikukhalira. I just wanted also to add that. A brilliant point. And maybe just to add on, mwina chisankhoso ichi kwaphunzitsa anthu akuzipani. Kunena kuti ma primary elections aja azipani then tizipanga objectively. Tikamalowesa ndaleso zimene zimachitika nzonena kuti timachulukisa chiwerengero cha ma independent. Moti muona tikomalizira kwenikweni tizaona the total tally so far ama independent. Kwa muona kuti ma independent so far akutamangira ku 60 already ma independent. Now ambiriwo mukacheza nawo muona kunena kuti actually they belong ku zipani adagwa pa ma primary. Koma u primary eko nchifukwa chonena kuti chipani chinali ndi wina
amene anali the preferred candidate nde zimachitika ngati zimenezo anthu amanena kuti okay iwe ima ngati independent ife tizakuvotera. So ngati zipani tifuna ndithu tikuyankhuleni. This is a very very free advice. Mukakhala kuti mukuwaphinja anthu amene akuwafuna pa primary elections zimene zimachitika nzonera kuti mukuchepesa chiwerengero chanu cha representation ku parliament. So free advice. Kungonenaso nkhani imene wanena yokhuzana ndi kusimphana maganizo kuti politically ngati wina mwina wayankhula zina zimene simugwirizana nazo ndiye kumakhala what we call cancel culture. Ndipo cancel culture imeneyo ikumachuluka kwambiri makamaka pa masamba anchezo kuti mwina basi kungotenga munthu mmodzi wa UTM basi nkuwamba kumutenga munthu wa UDF ndi kumunyoza ndithu masiku basi uyu wakuti and some of the words oti singathe ngakhale kuyankhula pano. Komanso sizokhazo ngakhale members of the media taona ndithu anthu members of the media being attacked over the last few days, including yourself. And I would like to stand here and sympathize with you. Komanso kwauza Malawi kunena kuti I wish you knew zinthu zimene zimachitika behind the scenes. Mwina zinazi nkumayimba nkumafusa kuti inu mumagwira nawo ntchito amsisia kuti akutitu akupanga motere chikuchitika ndi chani. For example, decision yoyimisa Mr. Dashboard was not a Wanda Msisia decision. It was not a Wanda Msisia decision. The decision inachitika with a team of leaders. Para kama consideration a security komanso nkhani janina yama discrepancies of numbers. And nazipasa period onena kuti I think in a day's time or so tikhatita konza ndikuti tiloweso tiyambe kupitiliza. Koma ayi ndithu andivuzamwe ayi mwanenedwa akunena nzambiri ubwino wake ndilolimba mtima. You have always been a strong character. Koma mtima iwala kuti nawenso ndi munthu. And at the end of the day sikuti munthu samakhala sitingagwirizane zimene akuyankhula nthawi zonse. And then what's the point of democracy? Because democracy ndionena kuti nthawi zina munthu azanena chinthu chimene you may not like it. Koma democracy ikapanga machuwa timatha ngakhale kumuona kuti uyoyo sitimagwirizana naye pa nkhani yakuti amene wapangira president mwakuma kuti koma you know what, let him do his job. So I thank you because you are strong. Ena anakakhala panopa atagona ku hotelo akusanza koma you are very strong character, and even masiku onsewa anthu amakunenani you still exhibited the same courage that I've always identified with you with. So koma otherwise I've always considered you professional, and I believe kunena kuti Amalawi apindula kunchito imene tikupanga lero kwaonesa kuti kodi zosatira zikuyenda bwanji. No, chimwe nanga ndithokoze kuti mwalankhulapo sinimadziwa kuti it's difficult. I can't comment. Koma ndathokoza kuti mwayankhulapo mwanena zambiri. Koza kutulukamo ndithu munkotakotamo kuti no, I think there is kotakota mkula. Yes, I think inangosintha kala yakeyo. So tiyambe ndi presidential kumeneko dakalibe muchiya ndekuti kumusiko nkotakota mkula. You can go ahead ndi presidential. Okay, so nkotakota mkula kunali 26,340. I think ili ku parliamentary itapita ku presidential. Sorry. Yes. Thank you, pardon. Yeah, thank you very much Achimene. So munkulamo munali mavoti 26,999 amene amakanganirana ndithu ma presidents amene wawo amene amapikisana pa chisankho cha president ndiye amene ali projected amene akutsogola kumene koko atatengako 15,575 votes representing 57.7% of 26,999. Ndi Dr. Lazarus Makase Chakwera achipani cha MCP amene akubwera pambuyo pawo ndi Professor Peter Mutharika a DPP ndi 9,113 votes, 33.8%. Dr. Dalitso Singano Kabambe 509 votes, that is 1.9% of the total vote. Atupele Muluzi UDF amene ondi 449 votes, imene ndi 1.7% of the vote. Remember,
kuma president kuti umapanga kwambiri the top 4 because alipo ambiri, there are 17 of those there are 17 of awawa. Nde kuti kwa aphungu tumafuna titionese chithunzi chose cha aphungu. I don't know if there's anything you want to comment on mena gawira mavoti mu nkhulamu kwa ma candidate amene upikisana pa udindo wa president. Ai kungo nena kuti kunkhota mkhula kumene kukonesa kuti achakwera asogola significantly chifuka kuwaposa amene akusatizana nawo Mutharika ndi mavoti 6,462, and maybe that's the reason why at the total tally ya kunkhota achakwera akusogola slightly mwina ndi manambala ngatawa fuka kwinako sakumasiyana kwenikweni, koma I think here there's a significant difference of 6,462. So kudos to achakwera kumeneko kunkhota mkhula kumene akusogola. Tinazaonanso apa kuti pali kusiyana pang'ono chifuka kwinako amayi Joyce Banda kumakhala mu top 4 adalisoka bambe, yes, he's still there, koma Joyce Banda mulibe, instead mwalowa Atupele Muluzi. So Atupele Muluzi alowa nawo ya UDF mu top 4 ya nkhota mkhula. I think that's all I can say. Chabwino kuchoka pamenepo ndio tione kuti aphungu nkhota mkhula constituency aenda bwanji kwa Askefa Chimoto kumeneko. Kumeneko tiyambe ndi Askefa Chimoto Amalawi Congress Party amene akusogola ndi 11,800 votes.